No. So, nĩkyo tũkũlany'a na mwĩthukĩĩsya atĩ kana tũkũlya Mũno mwaetĩka kũkũlya mwĩthukĩĩsya na Tanzania nye. Ũthi Tanzania wĩkana? Ndietelesa mũyĩyũke kunu. Nĩwĩsĩ yu va Kenya vaithĩtwe na historia nene vyũ ya awau ma ũwau wa kyaũ? Wa Ebola. Wa Ebola. Ila wĩsĩ asi wĩthĩa nĩ suspected. Yes. Na ĩndĩ simamina kwĩkwa ũkunĩkĩli, wĩtw'ĩka na nĩ mowau angĩ me kĩvathũkany'o na kyaũ? Na ũwau wa Ebola. Kwoou which means yu matw'ĩka nĩmakwĩthĩa mayetwa kũu Kenya, imaanisha nĩ kũete kyaũ? Nĩ kũsambaza, nĩ kũete Nĩ kũete Kenya. Nĩ kũete infection, Kenya, right. Ũwau wa Ebola. Nĩwĩsĩ Kizito, o tũineenea ngewa ya ũwau wa Ebola, of which nĩ mũisyo mũnene kwa nthĩ yeyote. Na you can see nĩwonie Uganda ũndũ vailyĩ. Nĩwonie ũndũ maũndũ mailyĩ Uganda as of now. Yes, yes. Na tũineenea vau, tafadhali, please. Kĩndũ kya mbee tweka iũvũa ngũĩ na syĩndũ ila syĩtawa ũima wa mwĩĩ. Nũndũ ũmũnthĩ ũyu atongoi maitũ mwaĩle kwamba ũmanya kĩndũ kĩmwe yu, nĩtũsyaĩĩsye twĩw'e nũũ ũla ũkwĩtĩkĩla. Okay? Yo United Opposition nĩmaneenie kĩndũ? Ĩĩ, nĩmaneenie. Of course. Asu mekalaa me updated. Yu kĩndũ kĩmwe yu naĩle kwamba kũelewa. Nĩ kana ĩ, in as much as in serikali, no, maleile ũndũ wa Tanzania nĩkĩ, nĩ ketha mataveo, saa ingĩ, lakini saa ingĩ twĩsawa vũthwe mũno Kenyans. Kenyans saa ingĩ, saa ingĩ. Mambo yayo wa Tanzania ĩ. Hapana, ndwamboeka. Mama wasinda wangu ĩ. Nĩ ũkũlya ĩ. Maleile ũtwa kwa Museveni, kwake Asu mawaiye. Au ti mavyu vau. Museveni. Maleile ũtwa kwa Museveni nĩkĩ? Museveni no nũnavingie mĩvaka. Aya, maleile ũtwa Kongo nĩkĩ? Kongo ningĩ tiko kĩndũ kiumĩte. Nũndũ kĩkw'a ĩ. Na etha kĩkw'a maleile ũtwa Kĩkw'a metane asu mekw'a na mayĩtana ala angĩ. Aya, ngũkũlye ĩ. Maleile ũtwa Tanzania nĩkĩ? Ningĩ ndyakwĩa ĩ. Mama ũsu ĩvunda Maleile ũtwa Burundi nĩkĩ? Maleile ũtwa Rwanda nĩkĩ? Matwae Somalia. Nĩwĩsĩ, maleile ũtwa Somalia nĩkĩ? Nĩwĩsĩ mũndũ wĩ Kizito. Namba one twaĩle kwamba kũelewa, nĩ twamba kũanalyze, twamba ũmanya atĩ, wona kĩyĩsovĩkĩa discussion yaĩ, no twĩka, no tũtwaa Kenya nevo. Nĩ kĩĩve. Number one, kĩu nĩ kĩmanyĩthya kĩĩve. Na kĩ kĩmanyĩthya kĩĩve pia, ve matharau me nthĩnĩ, na plus nao atongoi maitũ nĩmesĩkĩe at the end of the day, vai kĩndũ mekaa ata. Maleaa as long as mekwata ngũne. Nĩwaelewa? Shika nikupe. Shika nikupe. So, tũmanye na tũelewa nesa kana kĩĩ nĩ kĩndũ kya mbee twaĩle amba ũleana nakyo. Nyie nĩngwona mũndũ wĩ Kizito ĩ. Syĩndũ imwe ta ivangĩtwe, syĩtwa vaa katĩkatĩ ũyu tũvũavũany'e tũndũ kwĩ finance bill. Aingwia, vai kĩndũ kya mũthemba ũsu kĩakwa, no ĩsinga yĩ. Vai ĩsinga. Nĩũkwĩa ĩ. Vai kĩndũ kĩakwa. No, yu, ethĩa nĩ maũndũ makonetye finance bill. Kĩla nĩsĩ oyu Akenya ala me oite, ala Akenya maneena vu ĩtina ũkethĩa manadaivatia mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Ti ngilesi mũne. Na kĩlaisi. Ĩĩ. Aĩ ũkethĩa no ũkamũnenga ĩkombe kana ĩmindwatĩno ya Uji Power. Akolwa nĩ kũka kĩlungunĩ. Yu ĩ. Mheshimiwa Ote Kĩvĩla ĩthe ya Mũmbe. Nĩnaleana na ngewa ĩsu. Na Mister Speaker, I want to tell you this. Yes. Without fear of contradiction. Hey, ĩnĩ maigozelile. Without fear of contradiction. Ngilesi mũne, nye ta mũndũ. Na ta mwene nthĩ, na still ta mũtongoi. Nĩwĩsĩ nĩ mũtongoi. Nĩ nĩsĩ. Nĩ mũtongoi na Mheshimiwa Ote Kĩvĩla. Mheshimiwa Ote ovisi. Na ivĩla syonthe syĩkalaa syĩnenge ndaĩa kakĩchakwa. Yu mũndũ wĩ Kizito, nenda kwasya atĩ, tũmanye na tũyĩelewa kana syĩndũ imwe ona nĩ syĩndũ sitaĩle kwĩthĩa iineenanĩw'a. Syĩ wia. Syĩndũ imwe nĩ syĩndũ syaĩle twaĩle kwĩthĩa ĩ, serikali yew'a twenda kwĩka kĩla kũkwĩ nũkasya, no, no, no. Ona ti kwĩka sikew'a ve kandalili. Kizito kũkũlya ĩ. Paa ovisinĩ, paka kamera kwa ngelekany'o. O kamera ĩmwe ĩkava, ndisaumĩla nayo, nĩvĩtĩle kwaku ndivya Kizito, kwambie kamera ĩvaĩ. Ndikese, nũndũ nge ũsuspect, kwambie vaa kwaku ngesĩa ũnĩ. Nĩwĩtĩkĩla kĩndũ kya mũthemba ũsu? Nĩwĩtĩkĩla? Ona ngũnĩa ũnene kamwe ela na mwe nzaĩva. Yes, kwani mũsumbĩ witũ kwasya ĩ, aiye na aiye, ve thĩna mwaũ? Kwasya ũmũnthĩ, no, paiya kĩndũ kyu. Aile amba ũsisya, ona kũu esisye ndee paikesa ũlika ona ũmwe ũndũ Mũseveni wĩkĩte. Ĩĩ. Nakwa Ngilesi mũne ta mũndũ mũka weteele kĩvĩla, nĩnalea. Ja, women presentation. Nĩ by the way, nyie nĩnalea. Okay. Nĩnalea. Nĩwĩsĩ, ĩthĩa Mũmbe wĩna mwaitũ Ngilesi. Yes. Ũũ ũkwĩtwa wa Ebola, wĩtwa lethal, kana lethal viral disease. Yani, ũũ nũtonya ũkwatĩkana kwa nzĩa yĩ mĩtũkĩ mũno vyũ. Na nĩwĩsĩ yu, ila symptoms sya ũyũ, nĩsyo syĩthaa nthũku mũno nũndũ maĩtye wĩthĩaa nĩ mũthemba wa flu. Wambĩaa na ka flu, like, ũkethĩa nĩwakwata ila discomfort. Flu nĩ kua. Ũkethĩa nĩwambĩĩa kwasya syĩndũ sya kĩw'ũ kĩw'ũ mwĩĩnĩ waku. Aya. Ĩndĩ ũyambĩĩa, tila ũkethĩa nĩwakwatĩka nĩ external bleeding, yani ũkethĩa kĩla vandũ vonthe vena maima mwĩĩnĩ kwaku nĩwambĩĩa kumya kyaũ? Kumya nthakame. Na nĩwĩsĩ yu yĩtawa very deadly, deadly. Yani nĩ ũwau mũnene mũthũku mũno vyũ wĩ mũisyo wa kũua nthakame, na ĩndĩ ũtw'ĩkana kana ĩndĩ wĩkalaa between o mĩthenya 2, mĩthenya 10, na kwambata ũkethĩa nĩwambĩĩa kũua maũndũ me kĩvathũkany'o. Na nĩyo ũkũua wĩtw'ĩkana ethĩa nĩ silikalĩ ya America nĩũkwona vena waĩlu wa kwĩthĩa meenda ũsũvĩa ene nthĩ moo, maĩlĩte kwĩthĩa vena walany'o mũseo wa ndeke. Mũndũ akwatĩkana ena ũwau ũsu, akalikw'a ndekenĩ, ĩndĩ ĩvinda ya corona mekawa. Ĩvinda ya corona, actually, matukũ aa mawaĩa corona kuma ĩkata, makĩtwawa, mayũlũkw'a na ndeke, metwawa ku America, methi kũitwa, tiw'o? Yu, lakini nũndũ ũwau wa Ebola nĩ ũtw'ĩkana nĩ mũthũku mũno vyũ. Na nĩwĩsĩ waĩle ũtuta vandũ. Na nĩkyo kĩtumi ũkwona wĩtw'ĩkana kũvikĩĩa ĩyo, vanaandĩkĩtwe nthĩnĩ wa mathangũ, ĩtw'ĩkana nĩ andũ 390 ala masuspected kwĩthĩa mena cases, na andũ 100 na kĩndũ makaconfirmiwa kana mena w'o, na andũ 10. Ti kwĩ ngalĩko sya DRC Congo. Oh, we, we, we. No, we, we, sound. Ya, kwĩ ngalĩko sya DRC Congo. Na ĩndĩ vakatw'ĩkana andũ 10 nĩmo maminĩte kũtiwa nĩ thayũ kumana na kĩu. Na nĩwĩsĩ yu, nthĩ ya Congo ĩpakanĩte na nthĩ ya Uganda. Na nĩkyo ũnewie president wa nthĩ ya Uganda, Yoweri Kaguta Museveni, atangasa asya kana mũvaka wa DRC na mũvaka wa vau nĩwavingwa kwa ĩvinda, nĩ kana kwambe kwamba kũsianywa ũwau wa Ebola, ĩndĩ ũkĩkata ũkũikitana naw'o. Na nĩwĩsĩ yu, kwĩ ngalĩko sya Uganda methĩĩtwe o kĩla ĩvinda yonthe kwethĩwa kwĩna outbreak ĩno ya ũwau wa Ebola ĩvika Uganda. Na nĩwĩsĩ ithyĩ Kenyans twĩ vaasa na Uganda nũndũ wa kwĩthĩa kwĩ mateleva maitũ ma ngalĩ mendaa nthĩ ya Uganda, mendaa ngalĩko sya DRC Congo. Kũu ĩndĩ nĩkyo kĩtumi ũnew'aa ngĩkũlya mũthenyanĩ wa ĩyoo kwĩkũlany'a atĩ, yo silikalĩ itũ nĩyũmbanĩtye kũkitana na ũwau ũũ nũndũ in case eventualities kana maũndũ ma mũthemba ũsu makekĩka, nĩ kyaũ kĩla kyaĩlĩte kwĩkĩka kũĩkĩĩthya kana Akenya nĩmethĩwa me safe na measures ila syaĩlĩte kwoswa nĩsyoswa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte? Kizito. Yes. Ũneenete nesa. Na wĩ kĩeleelonĩ nda. Na kwa ngelekany'o, ĩĩ, twĩ na waneenea mateleva maitũ ma matransits. Nĩ mateleva makũnaa wĩa mũseo mũno. Na kwĩ kambuni mbingĩ sana itwaa product na ikakua ingĩ ikatũetea vaa Kenya tũtũtũmĩaa daily life, eh? Na number one, ũkethĩa wĩ ĩthe wa mũsyĩ, ũkethĩa wĩ mũtumĩa wa mũsyĩ, kana ĩthe wa syana, na syana syaku each and every day, ndũmanyaa ũndũ siendee, ona ethĩa wĩ vaasa nasyo, then you are, this is mwĩtha ata mũndũ ũsu? Nĩ mũndũ ũtanamba kũelewa what fatherhood means. Metawa nzunzu. Yes. Na ũmũnthĩ ũũ, yu nĩtelemya. Mũndũ wĩ Kizito. It is very good, number one. President witũ na andũ ala me vakuvĩ nake makaelewa atĩ tĩvũa ngũĩ na syĩndũ ila ingĩ, lakini maũndũ nĩmakonetye ũwau. Ĩndĩ Kizito, nĩwĩsĩ COVID-19, nũlilikene COVID-19 ũndũ yeki? Do you remember COVID-19? Ilifanya mambo mbaya. Ilifanya mambo mbaya sana. Na yu o ĩkũlyo ya kũlany'a vati, na no tũkũlany'e ĩkũlyo yu ĩngĩ. Yo US nĩ itheka itekw'o? Nĩ kyaũ kĩla kĩtekw'o? Ũkethĩa yu ũmũnthĩ ũũ kwa ngelekany'o, US mayaka ku kwa quarantine. In terms of technology, tũkũlany'e makũlyo. In terms of technology, between Kenya and US, nĩ nthĩ yĩva ĩla developed maũndũ makonete technology? Yo Kenya ĩna capacity ya kũtetheesya awau ma ũwau wa Ebola. Nũlilikana ĩndĩ twambie ũthĩnyw'a nĩ COVID-19 yoka wethĩa tumechanganyikiwa. Yes. Twĩsĩ ũndũ tũũmĩa ndoo. Ĩĩ. Atwĩsa kũkwata laini as time goes by. Nĩwĩsĩ. Alafu Kizito, ve kĩndũ kĩmwe twaĩle kwamba kũelewa. Ũko ũũ nĩ mũndũ wĩna climate different na climate ya vaa kwitũ. So number one, yu nĩla wĩimagine mũndũ ũũ, number one, ena ũwau wa Ebola. Kana nĩwonete maũthany'o ma ũwau ma Ebola. Na isyo kĩla climate kĩyamba mũaffect ĩngĩ. Okay? Na wĩmanya atĩ andũ aa nĩmo tũkumaalũka namo tũkaũa lĩu namo. Nĩmo twĩthĩana namo supermarkets. Nĩmo twĩthĩana namo kũya mamallnĩ. Nĩmo twĩthĩana namo kũya twendaa ma weekend kũtũlĩa. Nĩmo twĩthĩana namo kũya ma vacation. Nĩmo twĩthĩana namo kũya masukulu. Na ingĩ asũngũ aa mayũkaa kũya masukulunĩ maitũ. Mokĩte o kũsisya masukulu nyao syĩndũnĩ sya mũthemba ũsu. Yani, ũũ nĩ mũndũ nakwa nĩ mũndũ. So we will interact in different times na kũndũ different occasions. Kizito, I will tell you, ukweli wa Ngai nĩ kana Kĩĩ nĩ kĩndũ ona kĩtaĩle kwĩthĩa atongoi maitũ maikĩnenga a listening ear. Nĩ kĩndũ kyaĩle kũleana nakyo from the word mũndũ ũla wakĩneena atanesa ũmina kwasya, amina kwambĩĩa kĩ. Atanesa kwasya Kenya, mũkavĩngĩsana na nyesu kava akaweta kĩndũ kĩngĩ. Nũndũ kũwĩtĩkĩlana na kĩu Kizito, nĩ kwamba kwĩkĩa mbee nthĩ yitũ mũisyonĩ. Na already as we talk right now, twĩna maũndũ maingĩ mũno kabisa mũndũ wĩ Kizito, maendee na ũtũvinyĩĩa down. Okay. Nenda nĩ kana tũtambĩte ũnene ĩũlũ wa maũndũ ma myaki masukulunĩ na kwosa simũ. Yes. Nĩisye mwana wĩtawa Francis Mũthui akasya, ũsu no ũkora, menda kũya mbesa sya Akenya. Of course, it's business. Nancy Kamwe akasya, kĩtheka kĩu nĩkyathoiswe na tũtha kwĩthĩa ũmwako ende na kwĩkata. Ende na kwambata, by the way. Presenter, no, mũyasya ii nĩ nyũmba affordable we. Eh? Mũtonya ũsisya mũyasya ii nĩ ila nyũmba affordable. Ũkesa yu avekwa kĩndũ kĩu. Saidi ya bandĩkwa. Ĩkatwĩka kĩsitwa ĩkandĩkwa Ameli. Na by the way, Kizito, kweka ngũkũlye ĩkũlyo. Kweka ngũkũlye ĩkũlyo. Nũndũ syĩndũ ii ikalaa ĩ, nengi COVID-19 ndyokie na yasemba o yang'oka ĩngĩ. Kwendanĩ kwa Ngai na mateinĩ ma Ngai na mĩvangonĩ yake, COVID-19 ndyavikie vandũ yasetũka yathi maũndũnĩ angĩ. Nĩkũlya atĩ mũndũ ĩ Kizito. Ĩla etha nĩmekwaka kĩndũ kĩĩ, nũndũ serikali obvious. Obvious, yu ethĩa nĩkyaneeneiwe, na silence ĩsu ĩko nĩ kũmaanisha no vethĩwe pena ũkweli wa kana probably maybe nĩmambĩĩie kwĩka ata, mambĩĩie kũna shughuli ĩsu ya kwaka syĩndũ sya mũthemba ũsu. Suppose nĩkyakiwe na kĩtialĩte kũimplementiwa mũndũ Kizito, kũkũlya atĩ, yo afterwards, yo mwaka ũsu ũkwakwa nũndũ wĩthĩa wĩ wa US, wĩtũngwa business yĩva? Aningĩ, kwa quarantine maanisha ĩ, no kwa ĩvinda ya COVID-19, kwĩ kũndũ kwa select, no kũkethĩa nĩ quarantine, tu? Of course. Na ĩla COVID-19 yathelile, kwatwĩka o kũndũ normal, kũngĩ kwatwĩkĩthwa masivitalĩ. Ai, ndweke. Ai, ndweke. Ũsu, Peter Sams akasya, ũsu nĩ ũmanthi. Ũsu nĩ ũmanthi. Malea kũmasũvĩa kũla maĩ nĩkĩ? Ĩndĩ akasya, Kenya ĩtw'ĩkĩte, akũlĩte kana Kenya ĩtw'ĩkĩte dumping site. Tika option. Eh? Okay, na ĩndĩ asu namo katĩ wa mawoni ala maku mwĩthukĩĩsya wendee na kũmatũma nthĩnĩ wa Facebook itũ, nthĩnĩ wa SMS nĩ 23915. Yes. Na ĩndĩ nendai kana wĩthĩe nĩtwaminũkĩlya kĩu na kwasya atĩ nũndũ nĩkĩnatwaiwe kotinĩ, tweteela twone ĩndĩ koti ĩkwĩthĩa yaamũa ĩũlũ wa kĩu. Yes. Na kĩla ĩndĩ kĩendeea kũsukumĩswa nĩ stakeholders kana nĩ ene ianda me kĩvathũkany'o maũndũnĩ ma ũtongoi ava nthĩ ya Kenya, nĩtũkwĩthĩa twĩona ũndũ ona silikalĩ ĩkwĩthĩa ĩkĩneena ĩũlũ wa vata ũsu wa kĩsese kĩu kya kũsũvĩa andũ ala mena ũwau wa Ebola va nthĩ ya Kenya. Na ĩndĩ nene kana kwa ũkuvĩ vyũ kana kwa nzĩa ya ũkuvĩ tũneene ĩũlũ wa maũndũ makonetye myaki masukulunĩ. Na nenda nĩ kana wĩthĩe nĩtwamba ũsisya nũndũ ũtongoi wa mwene nthĩ nĩw'o tũkwenda kwamba kũia mbee. Ũtongoi wa mwene nthĩ nĩ kyaũ? Ũtongoi wa mwene nthĩ nĩ ĩla mwene nthĩ we mwene ũkwĩthĩwa e involved kana involved nthĩnĩ wa maũndũ ala makwete kwĩkĩka nthĩnĩ wa maũndũ ala mamũkonetye. Na maũndũ makonetye myaki methĩĩtwe mevo, na nĩwona historia nthĩnĩ wa mathangũ maitũ mũthenyanĩ ũmũnthĩ kuma ĩvinda ya Bombolulu, Yes. Ngalĩko sya kũya Mombasa kana kũya Pwani, nginya maũndũ makonetye Kyangũli ĩla ya syana 67 syatiwe nĩ thayũ syĩ masukulunĩ. I think we've never learned. Ithyĩ ta nthĩ ya Kenya na silikalĩ, ndisĩ kana nĩtwalanie. Yani ũkethĩa pena ila standard, nzĩa ĩla standard ya kwĩkĩĩthya ethĩa nĩ dormitories, yaĩlĩte kwakwa ilye ata, yaĩle ĩthĩa ĩna ndĩlĩsya silye ata, yaĩle kwĩthĩa room, yani ila sya cubes, ĩna itanda syana ata, kwĩkĩĩthya kana vena space, ũkethĩa in case vakethĩa vena kĩndũ ta kĩ, amanyĩw'a maĩso twĩka nĩmambĩĩa kwokoa, vena nzĩa nzeo vyũ. Lakini wendaa ũkethĩa, ningĩ twendaa masukulu, ũkathi ũkethĩa sukulu dormitories syĩ congested, ũkethĩa ndwĩsĩ ona vakatw'ĩka nĩvethĩwa na kĩndũ, ndwĩsĩ ũndũ mwana ũsu ũtonya kwĩka ata. Kuma vau. Ũtonya kuma vau, vakethĩa vena thĩna wa kĩ ta mwaki, kana vakethĩa vena mbanga ona ethĩa no ya kũtuũka kwa ĩ myako ĩsu ya sukulu. So, ndisĩ kana nĩtwesĩ ũlani ithyĩ ta nthĩ ya Kenya na atongoi, ũkethĩa vena na ambunge maitũ mũno mũno, ũkethĩa nũndũ nĩmo maseũvasya mĩao, ũkethĩa vena mĩao ĩla yeekĩwa ya masukulu, Ũkethĩa ethĩa nĩ dormitories. Na nũndũ issue ya mũthemba ũũ tũneenaa, ta yu kĩĩ kĩkĩkie tũkĩneena kyumwa kĩmwe kĩthela, ũsu tũkwatie maũndũ angĩ. Tweteele ĩla ĩngĩ. Tweteele ĩla ĩngĩ mũkasa wa mũthemba ũsu ũkekĩka twambĩe kũneena ĩngĩ. Yo vena measures syaĩle kwoswa mwaitũ Ngilesi wĩna ĩthĩa Mũmbe kwĩkĩĩthya kana nĩnakwĩw'a nesa Kĩnzito. Kwĩkĩĩthya kana Na nĩeteelaa wĩsa ũvika vu isu ingĩ iũnthĩnasya nũndũ no nĩmanyie ve thĩna. Yu Kĩnzito wakwa mwa mwana wakwa ũyĩthukĩĩsya mwaitũ no imũelewa pyũ. Nasisya iye ti syana nini Kĩnzito wakwa. Na mwaki ũyakana wĩsyakana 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 wakana ũvike kĩwango kya mũthemba ũsu wambĩaa ona kanini. Na ĩndĩ syana iyasya lili, mwaki ti ũũ. Tũivũthe, tũisembe nĩ kana twĩyĩtaane mũndũ ũkwĩtwa Kĩnzito. Yu ndyĩsĩ nũimũ ĩĩ, ndyĩsĩ no maseũvĩtye vandũ va kumĩlĩla kwa mĩtũkĩ, no maseũvĩtye ũkesa kwĩthĩa etha nĩ ndomu sya syana vala iũkoma, nĩve ũsiu vakamanyĩka, kũkesa ũthũka mũomo ũmwe ti ũũ, kũkathũka ĩsĩla iũ, kũkathũka ĩsĩla iũ, ĩndĩ ngalĩ yĩthaa na kĩndũ kĩtawa emergency. Emergency. Ngalĩ syĩthaa na emergency vaa ĩtina ũndũ ngalĩ isu yĩete thĩna mwĩsĩle kũ. Ĩla mũno mũno mbasi. Mbasi ũkethĩa nĩ isu, lakini yu wĩsaĩw'a syana 10, naku ĩ, yu wenda ũmbĩa syana ithi ila syaumaala sikwatanaa ũu, ikalũmany'a ũkesa ithĩa iitonya ũsemba. Yu ona yu Kĩnzito ngew'a itaingana vaa Ngilesi mũne, mũimwĩthĩa kũya ĩtheo. Nĩkwĩa ĩ. Kĩnzito na mwaitũ Ngilesi. Ĩĩ. O tũineenea kau ka masukulu. No ũseo ũkethĩa number one, nĩveekwa ila syĩtawa safety measures. Kwa ngelekany'o, anytime mwakonĩ, wathi mwakonĩ ũkethĩa vundi ũtekĩte kĩatũ, wĩkie sharpshooter mwakonĩ. Methĩaa mekĩe kyo. Mekĩaa mbuti. Mbuti. Kana ĩlatũ yaku ya tene. Kana ĩsavu nakasyoka kekie socks yake nene naye mũno ya 70. Nĩ kenda wĩthĩe ndanaavekitiwa nĩ simiti. Na masukulu maitũ it is very good. Na alimũ anene kaa nĩ kenyu. Nũndũ ninyw'ĩ mũkũnaa, ninyw'ĩ mwĩkaa, ninyw'ĩ mwaauthorizeaa ũndũ domu syĩkwakwa na vala syĩkwakwa. Ona nĩ board. Na nĩ board. Board sya masukulu. Nenge alimũ anene, nenge itũ inenete mwalimũ. Nĩmo methĩawa me masecretary ma i board, by the way. Yes. So, tafadhali, please. Na Kĩnzito nye nĩna yu ta mũndũ. No nĩkũlye. Kwa ndaĩa. Keka nĩtũpunguza mũno, dormitory ii syambataa mũno ũkethĩa dorm nĩ syambata mũno, yavĩta floor ĩmwe. Yavĩta floor ilĩ. Nũndũ nĩkĩ kwa ngelekany'o? Think of this. Tũneenae o tũisisya kĩla level yonthe. Ve masukulu wĩthĩaa sukulu w'onthe ndũkosa kana ka special need. Na kwa ngelekany'o, mwana ũsu e vaaya dormitory na ekalaa ninini yake ya mbee, ground floor, kana ekalaa o probably first floor. Na kĩndũ kya mũthemba ũũ nĩkyeekĩka. Na in the course of kũsemba, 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 iwese kĩla mũndũ atiawa e weka mwakinĩ, vaithaa ngewa ya, anytime mbeka accident, vaithaa ngewa ya, ũũ nĩ nyakwa, kĩĩ nĩ kĩveti kyakwa, kaa nĩ kana kakwa. Kĩla mũndũ ethaa ambĩte ũsemba wambe kwĩyokwa, ũyĩsovika nza, yũlilikana, kumbe natia kĩna nthĩnĩ. So it is very good alimũ maitũ mũkamanya atĩ safety measures number one. Yu vaaya dormitory ĩno yitũ ĩ. Dormitory ĩno nasomea, sukulu ĩno nasomea Kĩnzito. No ndilika vo form one yaĩ na mĩomo ĩlĩ. Ona dorm ndyakawa ta hall. Yaĩ ona mĩomo ĩlĩ. Ngalĩko ĩno wa kũlikĩla, na ũngĩ probably wa kũlikĩla ala nĩ ngalĩko ĩya. Lakini with time, moka maasya, hapana, yu vaa, ai, nũndũ wa maũndũ aa methĩange, ve sukulu fulani wana kũu kwitũ wetawa Kĩtonyonĩ. Sometime back wakwatĩte mwaki. Na yaete mũjadala waĩ mũvyũ sana na governor wa that time, asya it is very good tũkekĩa safety measures nzeo sya kũĩkĩĩthya kana syana sitũ nĩsyetha syĩ sawasawa. Nowona masukulu mambĩĩa kwakwa, ya, etha nĩ dormitory ĩkekĩwa mĩomo ĩna. Ũkethĩa in the course, na yonthe nĩ open. Ĩthĩa ve na exit. Yes, na yonthe nĩ accessible. Vai ũmwe mũvinge na kĩvulĩ aĩ, nũndũ ũsyaĩtye kũya kĩthekanĩ, nĩ mũvinge na kĩvulĩ. Hapana, what if kwethĩwa anything? So, alimũ maitũ anene, mũyĩka meetings ithi, etha nĩ dormitory ĩkwakwa, number one, twĩthĩe twĩ investite kĩndũnĩ kĩtawa safety. Sukulu itũ nonaa wĩ fire extinguishers. O kana ka fire extinguisher, no kese kala kaũkwata tũla twĩ vaa wĩanĩ, twĩ andũ vaa wĩanĩ ve tuo ta 10 ũu kĩndũ. Yes. Ongela tũsamũ. Ũkethĩa in case of anything. Kangĩ tika. Ve twingĩ, ũkethĩa Kĩnzito in case of anything, kasoketi ka no ta ngalĩ. No elewa. Yes. So it is very good. Number one, masukulu maitũ ma invest in fire extinguishers na exit doors sya kumalũka, na pia ndĩlĩsya sya masukulu siilye ata. Ndĩlĩsya sya masukulu, o yu vai ndĩlĩsya ya sukulu ĩla kwĩtha na grill. Ĩla kwĩtha yĩ open. Nĩ kana nĩwĩsĩ ũmũnthĩ ũyũ Kizito, Au ti kamĩtĩ. Kana ũkethĩa Kizito, mwana waku mũtwaĩte sivitalĩ, aendete probably kwakwe, kwĩkĩwa ĩsango kw'oko, kana aendete o kwĩkĩwa bandage kw'oko, akĩtie maybe o kũkinya naĩ, kana avalũka akĩĩte. Kũte kũmũlatya mochari. Kũte kũmũlatya yuvu. Atevo na ndwĩsĩ nũ. So please, kau ka exit, fire extinguishers, na pia Kwaka syambatanĩtye. Nini, structures na maũndũ makonetye construction. Na pia kĩndũ kĩngĩ, dormitory sya syana isiw'e. Dormitory yĩthĩe na kĩndũ kĩtawa maximum amount of people that can be contained in that dormitory. Ũndũ wenda dormitory ũkethĩa yĩ, ĩĩ nĩ ya syana 400, lakini nĩ na 400 na kĩndũ. Internet na nĩtũkethĩa, kĩla mũndũ, yani, mĩkĩtoli kũndũ ona makovisi maivangwa, mũkokoteninĩ, kĩla mũndũ epangĩĩe, kĩla Asyai, wai, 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 wai. Yeah. Nĩkyo kũvangiasya mavinda maingĩ wenda ũkethĩa masukulu, i syana nĩ mbingĩ, nthĩnĩ wa i boarding facilities, yes, i nthĩnĩ wa i dormitories, ũkethĩa syana kana nthĩnĩ wa i hostels, yes, ũkethĩa syana nĩ mbingĩ. Na by the way, Kizito, asyai, mũsyai w'onthe ũla ũmbĩthukĩĩsye mũthanĩ wa ũmũnthĩ ũũ, na wĩ na kana kaku boarding. Mũndũ ũla, by the way, etha ve story yaĩ nzeo na ve kĩndũ kyaĩ kĩseo mũno kyaolilwe masukulu na kyatetheeasya mũno, nĩ kĩndũ kyeetawa visiting days. Visiting nĩsyateethasya mũno. Nũndũ visiting nĩ ya kũnengaa time ya na mwana, mwana akakũelesya issues syĩ sukulu, akakũelesya syĩndũ wende na kwĩsĩla, na probably o maũndũ maendee sukulu. Mwana ũkew'a kwe, twĩ na visiting ĩno, na mamweka nesa moka, nũndũ at least nĩtwona asyai, ona mavĩsĩ meevangĩte. Tĩĩvangĩte kwĩ. Ũkethĩa at least nĩ Yeah, nĩ wa get something. So, syĩndũ, alafu, mũsyai watwaa mwana sukulu, amba take time. Ndũkatwae mwana sukulu admitiwe na woyĩnũka. Lika vu dormitory wone, nĩ kyaũ kĩla kĩthaa kĩendee. Lika vu mwĩe mwalimũ mũnene, hapana, hii hapa, hapana, hapana. Toa hii. Okay. Aya, sawa sawa, nĩ saa 2 sya kĩokonĩ, twamba ũkwata vilingi wa maũvoo kwa ũkuvĩ mwendo wa saa 2, na ĩndĩ twĩthĩa tũendea na mwenya witũ va mĩtambonĩ. Nĩ ngalĩko ĩngĩ twĩthĩa tũkũtia mokonĩ make, Asal Shabeti nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka, nthĩnĩ wa Mũtongoi TV, ena aini make studio, nĩ kana wĩthĩe nĩ mwaneenanĩsya ĩũlũ wa maũndũ me kĩvathũkany'o ĩũlũ wa Agricultural Society of Kenya, kana show ya Masakũ ya mwaka ũũ. Ĩno nĩ Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba.